ali sura ngoro anga jamana politique mo koro do be kumana telela ka be jamana mara tugo fo wallahi birinda ya du e jamana mara tugo fo e ma mara ka koro abi sigi fe minga nga fo ato fo ubina sigi hali sida ubina sigi ku be debake ko bi jamana mara tugo fo abu jamana mara tugo fo ye ble jamana ngaya ali ka senekala bo aka furula ka dababla ka abla jamana kuna biya mamsan nu amana mu bonyo ebli ubi sigi doro ka jamana problem cité ka soro ngo min be jamana dala ko kam mo kele do ka pression min ke jamana ka keme ka bebembe munun tike jamana kama usi data fa kama gawla munun be fangana ulu ta fa ko fo munun fanan nata be fanga ka donna tawla ulu ta fa ko fo andu ma gwanza to jaro jamana tuti gembe ma dama dawde kama ma ko politique mo ko de jamana tiguy ko de jamana marabawi ni karamo ko min fanan naga shiraf ma bede wa fa ay warda ma mina duwo ke jamana ko mi jamana en nunde tay e be warne nunde bulo ka duwo ke jamana sega seba ko kuma fu itanfe ay warda ma mina qur'ana kala nama fa qur'ana te kala nga kana doro meddi qur'ana kala na shima ifaso do na kadiye qur'ana kala ay na mandi addat ku kabla ay meta fa qur'ana te kala nga o kuinde kuin akmasira ta kuin ngana yele maka ke marché tanke ni ko yele mambe ka ke marché ka ke rezo ya dabla de do kan na fa ba falla do kan na fa ba qur'ana kala na do kan na fa be akide yawla do kan na fa ba tondigula o ko be ba ni comme blaka ko be atla kemena siga ke faraje sei hal ta ki sigi mbe ki kunsuma ki fangaka ite femfo maye idi matetma yado amena mbe ngarda mo ya kana bo kana chenike oye on ba don ko komunun te bokunye nga ni bokun nana anda fo maka sigi de wallahi anda fo maka sigi wa matan yara ko kana mani ala suraba oye ko jamana fanga ko to hakilla parce que ma be anga jamana ami nyon sabali fu kan galo kaya anda kete de ni ne ka fom go ya kana bokko ko ko re ko dalu tembulo ka foni boran na ko ala kodo sebe kodo dalu bi bolo la ka ala kede yo fa sallallahu alaihi wasallam ma min sara idda be ngoro ikan fulo ngoro ire ni ngoro kiye shahidu mana kebe an ni de ko ni maina kebe an na fulo ko keba nga dugu kolo ko mamunu nene fle u daga shori aundala una unta hali kontena kelena una unta hali wolo kelenya ube muinia ube munafaya wallahi jugu te felo soro abada kan nga jamana black chilisra kan jugu inata fa ka ta soro jamana din jugu do de ba se goro ku de men kan na fulo nyini nu ka soro ni ka wala be se na ya me hali to buk mena jon sa ya buk mena sa fara fi fama de bulo ma do de be yo foli ka gede ga hakika ya hakika di an yara dama de fu nyom mena ka fere to buma ya o kera ya ka koro mamuni masake o ke ya ka koro ka ire ka dugula deun ka dugu dafe deun ka u kele ka faranyonga ka dugum senu ci ka adon faranyonga ka toro ku fere to buba adobe fale marfala adobe fale dungare wala do fa ka adama den kuturu fale dungare gwazana ka fale pay gwazana asro farafina ma developper fol fendla taw ma se o fendla taw ma saw fe o kera abi como o to de besina jis ko rahalsa akana amalasa mamunum bike ka amarabi akanu malasa ko mi oluni nunu ngera nyondo anda de me ku chama de ko jamana be cheni stra ko mena ay rek kayire ya farafin kayire ya na kake ay refe obini kata ka buy bew mo jumon fe mamunu yeru kala na no lukanga onzo ayre no lukanga onda ayre la ka ajra ko ani nazaro beka kabu yana anu ka kan darajala anu ka kan qimana ulubi mugire
anga jamana maraba famba wallahi yangaute to bu fi mawdu o dam nyana malla mera anga fonctionnaire bashi a shiti so am so ka jigiya ngam so jigi kuma tira ba blakata america wala france wala canada wala ta akake yindi alere double nationalité ba alere bulu alere ka so jombe ale yingaye nga baunde ka kamara halan darat ko jamana nan na wal jamana to ko andaru kam mizela koy madam nabide andaru kam mizela kabnu kam masakaya besina ko jamana tiya besina ko jamana tigi to bu ko yon nige ka to nationalité di oma ko yilu ka dugula mo ka to aka jamana masakaya to bana boye we papier damay bi bu kan na fadda madina la fawara ba di gorode parce que ko yin sera yoro mina abe komi anto de te fin o du bulubli o lu ni nunde kele e may e aw kana siga cheni kelaw to fo e chi ko be fanga na ko be fama e ni na ngani dam magawla aw de be bokku défense ta ko mu ngel e mu ngera kono ko ray ki kad de mede be ki gaddu chini na wallahi fali min flasina anga de manako ni ma mi ngadde med dunana ni idala kumay ikadme dunana ni kewale wallahi alladhi la ilaha illa hu la harabikri ma falu fad riwaya nana ka fo ma mini ma deme ma do falika ko ma do fali ni i farala i participera wala hal ni kalimat lanje da kurnyet lanje wala hara ibna asbe mbi tindala ko ma jigitkeli alaka hinana jango o marfa firlaw jango o srajira lawdi jango o dogo ni goke lawdi wala mane be milliard suro fon fena bi ko be million chama suro ko kula o manake ko ya abola ni tsega ke gwanzan mamunu mina mugofa do bina mobludila do bina mutula marama fengirma ngugulu nu tlalo la daga yoro de bula dumini ke yoro bula dumini bisanga suma ube balo ni betsega dugo ni betsega dugo abada jina ute woklowte fionde do femnu mbi yenyena nasoro ko jina ode be ka asa sini oluta nga fengi tawi ni meleke do luta nga nga adama de mana dugo chuo adama de do bayi mana o mo de me yonde bula nin konu akembe na fulu ni srawdi akemba de ma réseau de jamana kono ya don tibla la jamana fa mo makka defe utige ka kuma ubere kuma mun fo telela ko beka marfabla be chef beka marfabla chef o koro de ko yere dama be ka nyon faya am man non te la galgato anti jimi anon fe o kuma e koreali de kata ko an yere dama do ma wara tala no ko ko ay marama fon bla du ko ko marama fon bla flow ko marama fon bla be ka marama fe bla ala jati kama mo ko marama fe ta ajala an sabal sa fama kan yere ke lagalgato isa e min be ko kuna kana ke ko mi te ko kalama marama fe ntakka di joniye biye mali bla joniye marama fe ta mamunu folo e marama fe ta ni jihadu toy ni tlame toy o ya dama koy munun fola ta kulubu ni yorata jamana na o ya dama koy nga kota ina sigida munu e marama fe onda o ya ta mungama u desele de ata ni soro sitan vea pour sitan vea general mutan vea an yɛrɛ na an se ko kan yɛrɛ o kuma i k'i sigi dɔrɔn o ka di fa maramafɛn tali ma jigi jɔnni kɔnɔ bi hali bamakɔ yan n'a sɔrɔ ko marifa sɔrɔli papiye ka nɔgɔn sisan b'a sɔrɔ an bɛɛ ye kelen kelen tan mun kama parce que dɔ de n'i y'a ye bi hali n'a fɔra ko a ye zo minɛ fɔlɔ jama tun bɛ sin ka bɔ nka bi u bɛna bi ka moto minɛ i bɛ kule b'a sɔrɔ dɔw sigi bɛ u ti gɛrɛ munna k'u t'a dɔn min b'a tigi bolo mɔgɔw ye maramafɛn de ta ko fanga dɛsɛra k'a ka baara kɛ fanga sɔrɔsiw ni polisiw kɛn bɛ ka sigida fa k'an sigilen don a da la e bɛ mun maramafɛn ta nka i bɛ sigida la don o don bɛnkanni bɛ kɛ aw kan marama foyi t'aw bolo aw jala sigi bɛ kɔlɔsibaa tɛ ala bilen kabini kɔrɔnfɛ ko daminɛ fɔlɔfɔlɔ maa fɔlɔfɔlɔ minnu y'u ka minɛnw cɛ o ye jamana yɛrɛ marabaw administration ni jamana yɛrɛ finitigiw olu de bɛ taa ka population jala tun
o kuma ne jala min tora nganzigi fana ngana foita nganzigi doka nanzigi le kunjite fu agana kuin ka fado fo ka fado to ango dabla kuin sira yoro dola sira asira anga tie de fonyoye anga kuma musiki ka telela ka kuma mumu weche ali sura ngoro anga jamana politiki mo koro do be kuma na telela ka be jamana mara tugo fo wallahi birinda ya jamana mara tugo fo e ma mara ka koro abi sigi fe minga anga fo ato fo ubina sigi hali sida ubina sigi kubi debake ko bi jamana mara tugo fo abu jamana mara tugo fo ye ble jamana ngaya ali ka senekala bo aka furula ka dababla ka abla jamana kuna biya mamsa nu amana mu bonyo eble ubi sigi doro ka jamana problem cité ka soro ngo min be jamana dala ko kam mo kele do ka pression min ke jamana ka keme ka bebembe munun tike jamana kama usi data fa ka magawla munun be fangana ulu ta fa ko fo munun fana nata be fanga ka donna tawla ulu ta fa ko fo andu ma gwanza to jaro jamana tuti gembe ma dama dawde kama ma ko politique mo ko de jamana tibuyi ko de jamana marabawi ni karamo ko min fana naga shira kuma beede wa fa ay warda ma mina duwo ke jamana ko mi jamana en nunde tay e be warne nunde bulo ka duwo ke jamana sega sebe ko kuma fu itampe ay warda ma mina qur'ane kala nama fa qur'ane te kala na kana doro meddi qur'ane kala na shima ifa sodo na kadiye qur'ane kala ay na mandi addatu bi kablay na ta fa qur'ane te kala nga ko inde kuin akmasira ta kuin ngana yele maka ke marché tant que ni ko yele mambe ka ke marché ka ke réseau ya dabla rek do kan na fa ba falla do kan na fa ba qur'ana kala na do kan na fa be akidin wala do kan na fa ba tondigula o ko be ba na fulo min fo le fle force mun bon fe o be kan na fulo min fo ko abu doula san kono o ka tani on rek ka jamana musaka be o mo ko lu teri wala te mali o kan na fa de kakai bang majme mboko la je autant munu biya o je kulu munu biya ou commencer à ma façon beta barala ne koni ne srambe ko infinye ko imbina laba fon fina ala dibana enna kibina jamana min deme doron ko kiriji ba kono ku bo burula o lu sigimbe ya ko mina fo jamana sigili jamana kono o be barakela be dota ni kiba mo gien shini malian were do bo ka keleke parce que lu balaka baraku bulu soro min buka barala o te jamana re ka barala ni idam magaraw fon fena bay jamana famo were de anjugu ta ma fo anjugu do de an gode ku nambe kuminga maya nafa mayola nu nale ma do faraka ma fembwala o ne kene kangwe jungo ka juguwi apo ku nana ande ma ngo bismillah uma kumbeni gobo kuro uma kumbeni bere jamana ni ma yoro betlugul u be capital kono u be coran fe bazi bu wolo fa befe donc nana kuminga ma o de manye umana de ko ga baski sabatia ni ngali bola wa unana de ko ga baski sabati halni atoy di ko re masega ke ko ni kam go bali ka senyoma u ko ni biya o yu ka bara do ko ni no sitala ko biya mo ngama una pejbe ni nunu biya force mu biya ni maliya ka nyonfa u damanga dola mali di ko la kanali u damanga dola maliya ndiw yere la kanali o tolu ka sray ko lolu nana munaya o so sunna ku mu yemalla ukuna to ayre kan debura ayre na labana mina yoy parce que be fali kelende fali majo akor shido mbali mina ya sinye abe sinye mu ngama ko la ta fali kajo wete kwa dam ndi malire la o de fora ka dam ko dona be ko ka dam ndi jamana la ko nga anga so amati wala sa mugu ni kise kabla e songero mati fui ke kanyene bo fui abato document do rebke abato document do rebke jamana na ngodo be ka ko nyi o tewa jamana ko gindo sike law ni ko don nana jamana maka ko sike ka ko gindo bo kenema o mo be mi jamana ko lo shibaw be mi
ni ko do na jamana kono mi mashido mamunu ganga kuna funi di ni ko inde do ayambulo da kiseka ma bina ngo bina dugu cikata bina ma bi fa kata hali ma kelin tika mina wala ko sege joni iblan na joni ye dozo yi wa ye fla yake ga da kun benga od men kera de be fali bannu ndam na mo oye tabulo jume jamana kono ko amina ansigi o ka ko ibisra ni ya ko baketa minga di miyo ko kesa ke fali ke tinawa ko me adama tan ira ma te munu me fa ngoya umbal mawi ambe ka kamali ya daw wallahi akumbe mo ko telefon kono ko mina jetti da ko burmani ko bubla tasma kono wallahi anta ka tigo yibi anda suka chawo yibi ka temseni fitinu nje ka ma qurba min kabla tasma na ka tasma do adama de dalela ka sono e jamana mi maraba sika sigi o kata betla ubuka concert la bama koya ubuka anniversaire la ubuka nisoja ko la uka foi mayelema wera ka foi mayelema kuin kembe ka jamana de toro bi katme jamana marabauka buta fem ambi politique ni munu bangi tele la we dokero ko la ko wertaminga bara on yo fabia wertam barake cigo kabini akat kaba on yo ko don wertam ben wayna ni fanga min be we lube fanga de khidma bala anga jamana wertam ko yode jamana tele ko ni be fanga de kabuluka ka fanga masiri doro ka fanga jajira mi ndaka di fanga la wode bo ni min ndamandi fanga la ni kuma fo min ta fanga ka strafe o tibo ni yali jama fara nyonga min di ben fanga ma o jama wo tla fla ka tla jebo ka tla jedugo o biya mena ema ale nyemo ko fale ni manjale ma do go ko nyemo ko la yo do mena ide ba ko a tout ke rawlu de kama mana jamana in ko be fam yele nasro mami ngadde me mbeni ngoy ni ala ko kuma wallahi ni ma ala ko kuma me bi ala ko wale be ma yisiki ka joli bon kwa adama se era ka duma ama se ka mogoma ki bi baloni o nafulo ya ne madala de ne madala na nafulo tnake ki ga cancer furake de ne madala na nafulo tnake ka i shudo ya ki din halaki ki burju betta ki ka ben gashi matiskini warni nusmale kuna de joldo de ema yatime di nafulo o mi ima faka dunde oye anyena ma yatime de nyena ma kan nafulo duni ala ko ko mi tasmata ka di kono jango mamu nana muso ni demsenu va ko miliaru mila ka blukuna ko amina tlaka balo jamana nga ya kan fika nyomle o ke sugoti wala ta'awun wala al-ithmi wal 'udwan angana nyon de me cinna wallahi ni ko indi fanga soro ni tieni ta juro no mono ngoti ni ye shen go jole kala ba kono ni ko indi adugu mana be wa ma tamba don ha we ma ni min bora fanga na obi denga chiefo ni min bora fanga na obi denga chiefo fama koro do bala ka furundo do ka kuma be karunde do ngamuna sona ka to fanga na ka to ka ibi jamana do nige ko olute ala wa opposant baw ni gara ya ni gara ni jamana no ko mali problème to lui parce que alete ko fo ale na tabulu de ka be ba don an ngani ko ka ba damne na tugo na be bodo ma folo munun kira so biye ka cien kela be wele kana fara jongo nga jamana kono olu biyaw lake kadda kuminga de me ba munun bula jiji goro ubta kuma foto bu jamana mununa olu donedo colonisation kura wore dibi munun be jugoro ka amara jafu yala ka hakili maraka anyinema nemo fo ngani korokorolen nyuana de ko be farajo kono o bana mo be saka bande ma to ke abli ni ala sunna min nana ke ka qur'an mo ke onan tulu ma sawda o bana ay no de be faraje kono ku segile do kana ya no fe ku ni misara ya no fe an won labene do an be saka bande an ta to bude ko ble o ke ni ala sunna o bana wotle ke mena de ke mena o ba ni comme blaka ko ve atla kemena siga ke faraje fe hal ta ki sigi mbe ki kunsuma ki fangaka ite fenfo maye idi mate kuma ya do amena mbe kangar dam go ya kana bo kana chenike oye on ba do ko munun te bokunye
nga ni bokun nana anda fo ma ka segi de wallahi anda fo ma ka segi wa ma tan yere ko kena mani ala sunama we ko jamana fanga ko to hakilla wa kisma be anga jamana ami nyon sabali fu kan galo kaya anda kete de ni ne ka fo mo ya kana bokko ko ko dallu tembulo ka fo ni boran na ko ala kodo sebe kodo dallu bi bolo la ta ala kira de yo fa sallallahu alaihi wasallam ma min sara idda be kungoro ikanna fulo kungoro ire ni kungoro kiye shahidu yi mana kebe an ni de ko ni maina kebe an na fulo ko kebe an dugu kolo ko amunu ne fle u daga shori an dala unon ta ali kontina kelina unon ta ali wolo kelin umi muinia umi munafaya eni demen ko do an demen ka ko ah anga jamana tew muso de do uta ko kala ma ni ba fe ko nga jamana dimesa ka sika yere boni ko ina yoro ngilete hanni kala na yere ay marama fe daw yere ma ka possibilité di ama a sika ami ke ko min nguma delikate Allah ko in ko de ba jigoro min ba jigoro e so sigime ni wele dai wallahi na ma keccewi na ma ajoro la sirante sayasa koy foy khali folo mamunu faguna mamunu fasana folo olu dem ne naka ke jongi te don sona sayama ma ke jongi kamni folo wa hali bi o kelindi je ode ni kolo geleya ka do farakila ma folo munu avion de la yani avion ko ka sabati ni chaman dorala ngani farafi ko attention chini eski barama ni farafi ko attention dodo ko kwela nyepeta ka ja ni kiti son ika ke ma jole ika ke ma sabatili ami men njugo ina tale wana jamana marabau hallo ya soroki desele de do atte nyeta la tena ne red deseranda nyedo e solution bo fana no solution bala munu ya ngala demokrasi ko la olu lego strajira mo la inana kibi kodo yana bo ni masiga yana bo ma to nyefiyo minga nga kere bo don munu fle fangana joni u jafu ya kabla ire be ko aya diamba yana bo o ni ko mini ko aya diamba hali ye mechekele hali tayari gwanza ni model ni kiba kai na masiga kai ite ya kala ji atati ga bagidama ni seljili mabo bla ko kan bo ka sigama ni tika yana bo abana problem tolo ma sika desew ko sika jema ngai bi dese jena ni ko nyene boli kadni ngano rabbana ne ne se ko ko sika ke ne antiga to nyon ngela te doron ka ni ko jubu bakera ka to nyon justa le doron o yo temene jabi wara ka ko fe ate ko jubu te bod gulate de abada nan zigira ta kan ngo ifleta wallahi ate dan sudala sura nini koron fe mo do kuma na ay refasula mo ko kwa on de foy kala mala ya ko shu dama do kibaru ya rete san mo yabli ko ni shu kibaru se to ya we bidi we kire eta ko sabata ni nanani ko obe sahalo kibaru ti ya obe sina dungodo 24 heures temeni do mafa min munu be do jamana kono min do ni mobilin tan wen keta o fon be bobi do fam bo e jamana kuturu sika puy donna puy na yan sigita wallahi amena yire bala salam Allah ko infle yana anda ka damne an ko fen sika ke abekara an sigile fle an be o shere an ko an tet sika ke fen abbe an datte mena ma to taka obela ko sila mo ko sigile fle wakila ko kuin atiga do duguba ko nobla atiga sebe mo ko ni tiga ke impossible de ko ina blede ka ngo do tiga ke olu kera ni ma hakili mai kuma kaka an wuli ka njo yani ko ka taka dange ni kibaru ya dole masro ni bibi boyna ni kibaru dole masro ala wuli ka jo wore mi mana na ko fe ne madala ni ma ba ko mama dabla de kada ko weyre yini di ma tiski doron ni hali saya meleke bla keneka ku ko mo gien
isoro li be gele ne ma fati isoro nga be gele sayat kene kanan na to akagele kagele ni be ba wallahi ni sigira kan dem sen num fle ba ngi reka dina nyama ko ski be ko ni misalia ta temu ka femin temena au niveau la kaba ko anda fanga jamana ka tiro ma ka soro femin temena o ka maliyam yaski rob la joni ba hakedo kabidi koron fe ko kun folo la maliyam yaski rob an reta ay kan ta an reta fle tanda munun koro an ta fle bi munun koro mamunun te so jole ngono ka koro jango no lu bora ka ta do fe ngore kon wallahi ni sikira bika dem senu ngonu diunu so fle kenaba ko ni ko emi mbeni ko kuna ko ibiski ka nyanga jamana marabaw yi ya wallahi ka ibe ko ko imbe ka fendo fo mo ye min sika mo mada ulu ka layni be mo madali ba ko inte mo ko nyi am sika e ka jamana dewnde be ka fa nyedo ka sorola ambode no dante dro ka mo kalme pour que an to fama yala la ko to no anu be ka tando système de anga jamana ka mo ka kalme dro tant que ni mo kalme le do ko itala be islami ye dro mo kan na muruci ma o te jamana ko de ni ka jamana dingile ni o ni nere wolo de ni ka kan ne yoro jamana maralaw kan ga ketidi ne ka jamana de kele o kele o ni nere wolo de ni ka kan ne yoro o da to nono yo misali ajra mo gawla ka dem biti ni ngire abena boka be o kishili yo misali ajra ko ke ko bay ka jirama jemala nga ka koray di ka courage do mo gawla lu de ni kishilla an taw be tuji amena sigita ko nga burus kono dem mama be ba ko abete burus kono de ni nywana ku ngera mo ke o tlela e ko be ko yinyana o burus kono de ndama mi de munu vla ka fa buna ke mi ala de kubo burus kono de unde nambe ulu de parame nyonga ka ba ko joya ulu de yam fama wi ulu de yan so nyman jola wi ma si bogoma tege ba ko ya ben nana ya de hali nyaare uni ture unanu suke ko da de fe a ben nana ya de fana dugute a capital de mai ha na ya zigi kai yanda tuku ga datuku amma ne red ni dabali bana ko damne an ba ko de ko jamana korompela sa fo ko jamana chamaje bulu ato ejmen hakima yorosla ko ambe sigide aka jamana ka banka bo ambulo ambo bela hali sini ni kwai war faranyonga kata di hali mo munu bi katara yusoro wallahi dobo ka balu israil ngalina alala maliya bila mabetkum ni kwai war faranyonga dobo war faranyonga ke marché dobo o mine ko ke ga sojo ba makoya na masigi ango wallahi amige ga tani srami kena bi nyedde le ka jela ja problème be jamana bela de non ta nywana ka don ala muna fali bi ke yoro tawla kasaro bi ke yoro tawla ma shi ko bali parce que ni kuma na sa ba ko problème be yoro be ko ali tobu ko sebe tobu ye ko men ko numbu to atoy di irhabu bu goshi winning on bo don jamana yi mate kuna foni nyefo ma ibli una foni be kan bela be soro strap f on ba don nga jamana tawla na kira ko ba ko fe jamana tawla ni tieni kira ko do bo ko fe ngaun da yanda inde da mateme na ni ko kira o ya bani de o tika kewo ala ya ma don blati e ya faka da unde ka tama alaka hina yona kadi an ye katama alaka nango ala e kiru de blay ka tanyo mbo straw blaye aye mo do keka ma do lajiode dablala kabani fanga temeno na lu ya me jamana milliard joli chien ka dun ko kuma ko demba yatu do ko ale tiga demba yati maloya fama korom no me boya ko binu suitele la ka kuma jamana chili damne na bide nga damne na ka be kunungo kabana maraba folo fe ngoko imi abike ke dondon di na ami tunna anja manan dabitu wallahi bu bi nigede itambi de wulo yorom na ko akira yingay ana tura yimina kono do de wallahi na israbla dungo do ba bi andrala nationalité ke fuyi papier ke fuyi
malien be dien yororo ite fuye malien ko ni sigi ni faso tira faso ndabito ibe munu ve ni inu benana oyoyi ni yere yele makka tu farla oyoyi no ta jiri kurma me jila tugo atike ba mayde to bu ka nationalité ni nu benana do de ni nu ma bana ba ko d'origine malien ko nationalité française ba ko d'origine malien ngane rek ka ba ko yaram mina hali ma munu ka jamana fere ay président yi africain munu ka jamana fere to bu ma pew to bu yu bla fena usona bema nga kude ta keru la kuma mina walma uka uma go tara kuma mina ukube ta to bu jamana wala ko ayande wallahi wakira kelen da flate utigile nyebala kasori ka du jobu fi kasori uka papier bibolo nga ikumo to wa fiti doyere aw mago bi president amadila aw mago bi wartigila mana nga ita chene ikele ki ka jamana chi kibina ko yande akira arab jamana fama dawla munu yara do kum mago de magana mago te madina na to jamana be u bien taraka la ka tu yara kalfa saudiya antigile nyebe ko bela ga hal sawa kila kuno o to bute an siga ke fuyi o ngalo e kuma nyin ngalo de fo ka bo farafinde kungulu kono ka du an huna nin nun de an siga ke fuyi wallahi ala ya kadabun la mene ya o sirin de susu ka susu ya o sirin de dimgo ka ya o sirin de kono ya la manto be adama manto yi ala ma jon do siri dola ko ni nden de balu abada inna allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin ala yarade ko yana bolay al-mudabbir jonki i wakiluka alay thumma i'timaduka ala an-nafs iseme irela ala kademe kofe ijigidale ko alaka iwasadu irela to bu bena ni mugaya nama kemeyiniya ko munu mesena wakla ko nyatala anga ya jamana dere kanga bonno wala ni srani abedda tukura halonga anga fere srabi beke ku to bu beke ga se to abela folo station tani munu ma bulu no ko marché dia bebi ni kadatu abebi ni kadatu ta to fly ba ko de gasoil kan katra bebe bo bar ko ngeli ma abeka ka waya ndadi kan ta ya ndadi kan fa jamana fa pepe anga jamana soro sira pepe atotura saka da jamana de rashila tunu ka bwanzi kerola anga fleka kunu koy jamana famau ku nyedele fu tlo dele be warni munu mi daw ma jgoro wal ma layduni munu mi ta oti fuilla wallahi de fuye ni faso feri ka yahudiyaw ni faso jugu deme ka i faso fere ki faso dokumbalana ate fenye yede apne fenye jiw yede afama koro tama be jien kono bi adow labana tukodi dew labana tukodi o jamana nyere ma dowla ere tiska kono e buruju shi tiska kono bi o kera jamana do ma sakireke ka mara fuga tisa nga sida ere buruju tiska yew jamana kono nga uti wajuni nji as-sa'idu man wa'izu bi ghayrihi ayatu nga wajuni ko ketawi akuma sirasa ay ruka kibuya anga son mana koy abu yana ko ni na gwana ba dablaw anta dabla de koy mbesina tanki abesina ay ruba nga kelela an si ko da majrala nam semmi ngon ambuke nam semmi na ambufo o fani jamana na kalfara mamun ma way masuliya de o tika keke bi sigiti ko mi jamana dinganzan o tika kew jamana maraba o tika sigi ko jugu koro ko mi jamana dinganza sigi me ko mi na o tika ke hal jamana dinganza mbaere kalama o ta sigiti jango munu ba kakaba ayre dama de kuma amini ka blanyona ya dobi dofo doere bi dofo do ba ko ndedo jamana communication ni jamana segere na pe bebe munu mbolo lu tika fen dole foi kado ni flawni goso wele kanu bla chatri bola tele la kam mana kanu fo ka fonfo ma do la ambo kalama ben ma do re bala ka fo kulube dugono representer ya katro dugono wela tu kalama utu do ere do re bina kulube flaw representer ya watro flaw wera utu kalama utu do ere kana yele maka ke politique ko ka yele maka ka amenta nyon yambe boisson mi amante di nyon ami wuli a kelete ni maliko ni mtiga yana baka
nin to fe koy atben wakaka ma mana be kariya kana nibo kana marfat da jom gola ka ciula o yemma dudi o fo khode ka nyini ka bolo la kitaka o afarati ka bude ko imsiga ta wolo kula amaski dimini kada no ka kilati gele do abanya na ko foi kondia wallahi hali ya baskitia ما بيرك الفعل دي لسيتا كما شدنا يبي ودبي ياكلسكي دوني يبي يرو ريبسكاتا ودبي ما هاكلسكي دوني كلام بي ياكلسكي نوتي اما ينا كو يا دي كو يا غارانت لي ما دو فا فو شيسو كنا يا نيسرو لالا ما دو ما فا شيسو كنا يا كو بلو فون تاكانا يا نيسرو لالا بات مين منون فا باو يرا ولو مara lete ka so bombala ya fengerula dumuni tala kata duma ya bana mumbe jabana ngono kabini sanjule on ke ka foko impunity bi jamana kono ko jamana bo dinu kono ka punition nana dun nana nay ko men gera ko nyana bora o pona ko ray ni ayay wala taawanu ala al-ithmi wal udwan ma kad min bani wina hal no e ka kiede dugoy fu alaki labla fu ala lablaki sura fu alaki halaki amina ala fawli in goy ya rabbi alaka shukatli dim senin fitini munun filaka jini لا إله إلا الله ألا يا حرام يا حلم من الجن على يا حرام يا كما ستني أنا تلك نتسمع فمي رأي تسمع لا وده علي كوكو من تسمع ديك جبو كنو كفكرنا كنو حسبهم جهنم وده أنه وترى على جبوي نعم تتي من أبواي ما من قد ما بدم سنون جننا ملايا ما من قد ما بتقرب الدسلو nzigile ka saya kono katatilia uluma ku jini kutuka bugunu ngono se foi tuyi uma jamana yi maraba uma here foi su maga koro ya rabbi alaka o hakebo o mawla ningunya alaka shukatli alaka ndulumajin alaka bodaka ain aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا عليك ما يكون جنيد ما يقول اتقوا الله أيسر علي إن الله شديد العقاب كي كادوا على كان يغتاك أقول والله الدوم بين يفو بنا مكبي إن يبولا إكا صربو لبي eka fama ya sirimbola fama ya koloshin anga dobwala soro koloshin anga dobwala amba ala tomi wanganze ma ala de fama qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al khayr innaka ala kulli shay'in qadir fama ba ala dibul na ala ko fama min da yorom yodayi kana da to abu sago kalima da na kadiye sujudu kui na ala kui tabi da roma bidan ala de be fama ya di mama ni mami aja aban daraki maladi mami aja wa mawo ma kera fama yi gien kono abe jamana deunde wele ka u hami ka hami ku ka joro ka joro ka dira ale bu deme ale nu ka kan ale nu ye faso kele mo a na man jugo do ko yan dige ka yete blede andike ka yete bli dafara dona julu ni yonje dafara dona niu ni yonje ala kira nani dina mi otinin ko ala kira sallallahu alaihi wasallam mamina unana ko be makhzumiyatum sumina shoni ka bura kabila mina kabila badu tabeti bawdu nana ko bina surul do kayri men nana surul do ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ka bu kira ro kira abe wele ko ala kira kanu yodi do akani sunal dunya ala kira toro sallallahu alaihi wa alihi wasallam kum sun yidda bitki ala kira kama sallallahu alaihi wa alihi wasallam aku atashfa fi hadd min hududillah aku eli bina kana sunal do kam manja seroma akara manja korobo ede ibina kana sunal do ala ka hakala ibina sunal do ala ka hakala akun galina alala law anna fatima bint muhammadin sarqat أعادها الله لقطع محمد يدها
akone nanani ni shere mi akiri bi boli aboli chola bedda matakan ala naw ko koni yemma badin a tane dem so bode dem so me bala kira dem so ko o teyde petit o dem so manadu ko lin ko kaya afay joni wa alaka kira laba kira min gafsa alaka tabil bay sallallahu alaihi wa sallam abay joni khadijatul kubra ووسرت أفنى بوسرت أبرجو توبة بيا دمفين قال كلا كوكو هل نيشني كلا يمويو ده قالك بابلوتك أو نكيري كم تشرع سافة كيري ده كم كيري فانجلماني جمانا كم جمانا فانجلماني فاندا كون منا تركي تقول فوي تعالى جمانا جمين بيجوانين كان فاندا مي دسباتو منا تركي تقول note wallahi ni ministry flat saba directeur saba nani kunjisa ibe kodo esa ibe kuma do messasa ika donga ke fama wera tulasa ka fama dama do ka kunjisa ibe kuma do messa kabanya na ko panda munu bigega sa ko dute foyi ni shu fora na fora ko bigono no ka je bigono do ko bi oro de do ko bi durde bi ali adama de nikele ala ko koni yen nikelen fa ko ko mi ye be fa koni ya nyana ma ko o kuma ne ko mo ya ko fa mu de nga ko de ko ni kera nikelen fa li sababu ye te sen nyana ma ta adama de ngolo ala yo de fo dina su qur'an koni ma mi yen nikelen nyana ma ya ma bi ma nyana ma ya akoro de koni kera ka nyana ma ya ko shi li sababu ye ko mi yen ni be nyana ma ya koni kidungera nikelen fa li sababu ye hal ni e rabbulo ma fa de kera fali sababu ye masalan abu ko ni jamana la kanali minon zonga dira mami ma no yo du wal ma no yo tlanje du no kera sababu ye ka sorosu ke armu tubulo équipement tubulo o pano ko mamu no meke ga fa e se bo ma kilingile be ka falla ke ko fali balli musakaw e o du ko kuma de koroi e docteur bana baton nana ya négliger atara hal adosera de nga ekara fali sababu yi o kuma na lahara bi jate ma fala fe kunyinde de madala ni mo ya famle ni mami ni kele nyene ma ni kele fa ko be ko mi ye be fa a sababu de kodo o kuma sika foi tala ni ngoy sababu jubu de ba jamana de labla le do jamana jubu fe jamana de jubu de biya munum be jij goro nu be kega ni ngoy ngen na fulu ni sray ka kebbalu sray to sika kede ko fe jamana siga du jamana kono ka jamana bayle maka abba fi ka ka sagoyi an gana siga ko kelenga halan siga don mindo e chanda inda matamana de e ko an ga dese ka si hali ala siga don ko yire mi bo min de an ba ko de sabati jafu yala kodo ko inte mi de ba ko de do anda awira ba ko de sabati ka fo kodo wala jadi suko kuma ida matuna jadi sikuma oblala tere suko kuma oblala kelima we kelima fen dada nyonga kana bebe ga tumu kelimi na kuma labade ko shiaw bi yon fala o shia kele unde ne misiru kono nyonga niya o shia kele unde barala nyombolo bitikula niya o shia kele unde nyonga ni eski dawla ha wana kafle point an wandi sige nin kuma nun folla parce que ko sera dana amma go ti nyedalla amma go ti katapiyalla amma go ti kapartila amma go te foila amma minno febbi o malien ni kadali ko inte tabulu ko inte jamu ko foite ni mi tiga tien fo idabwala aka mana kan fo dabla parce que ko into ke mo mana tiki tele la kuma mu ka mu iye putiki mo yo iye karamo yo iye convient ni tika tebe kuma fo ni ngoyin na idabwala ate ni ngoyin kele ma andi ma bo mala de bal matana na tiritana la andi don ame min don bi we malika tiga la kandai ame min don we malika julika tiga kama se wara tawni de ganzi koni yemi amboke alkira yo defo man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman naye kwe mindi be kwe mango alayka temen ni bolika alkira yo defo ko halika nyere flingulunji kada kulunji ko ka fien ala yoro katemen ni bolika te fu matika do
hina ma dibaye ala kelinde ko mana bibbe ala kelinde kamne atibbe makamne ana koyi ni jamana ko de je ni ka jamana kira ka bu ibulo ci jamana wore soro papier fudi na yan sigi ta jamana ko de dabla to fle ay rabbi alaka boda kan alaka na se uroma ما بين تشيني نجيج غرو اللهم اهلك الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين غانمين ما بيجيج غرو كي كد من بين مليان فلا يا ربي انينا على فين سيو سبو يا لك بيبو شولا نمين داي كنا لك بنا شيدون بالي جيجي اوكا نمين داي نفلي كوابه جمانا كاكا جمانا دي تشين غرو كو ويالك يا ربي عليك كان فلو بوش عليك كان فلو نغشيكا دته من داي فما ني فما كي بن عليك كفناتشي فما كد من بماليه جولي بونا يا ربي عليك فما بوشو تقولا عليك كفناتشي عليك كوكو يا مغوي مو فما كد من بالا ما افهموا ده ni كد من بالا نتي سيكا حالي توفو جانغو كوميت لا يكرف ga tuma do min danga lonendo ni bi bwa kono ni bi twa kono alaki halaki ki tachenki ni buruju be alaki de munun fleka jini ya rabbi alaku jini hake bo jini bawla bugu munun fleka ci aski bawdala ya rabbi alaka munu ya ci ka so do ba mako ya alako so ci yo dala alaka boda ka ain alaka andlo mageni ngoina jamana ya rabbi alaka baski ma munun tora ko ina kaba islamé munum shumunum bala alaku ke shahidu shuwi alaka hina ula ma fa shuye shufa amtu soroi wallahi na ma wulika uno fekeleke ku ga ke yini amma lo lebitu soroi ambe be sayen zrak halib bi dobe sa o ta korofe ya rabbi alaka boda kanu alaka anu tulumage anga jamana alaka baski alaka hera do akono ba ma ni be hera yini ni jamana yi ka hera se jamana ma alaka hera no way bulika se jamana ma ما بجمانا يني تورا على كدوني دايكونا مين بيجينا جمانا ينكو على كجمانا دي كالو جبلا جمانا دغوم نون بكوكا نون ندام بأنا جمانا كوكو توي دغوجغورو فين على كوشوري دغوجغورو كاكون دغوجغورو فين بوليني على كبودا كاين على كاندلو ماجين على كانوسا أنا جمانا على كبسكي دو أكونو على كتوبي نغيا أما على كتوبي دايلا أني نان دوبرا على كانتوبي مني على كانبالو تشينغا على كانفاتو تشينغا على كانفرا تشينتيكوكا في الدنيا والآخرة ما بايني من وين شيكاتا فتنة شيكاتا يا رب على كي دمه ما بايني فتنة كل كيكا نفبولا كيكا بوبولا إني منغا كان هل نوندما سيغو فعلى كوكيلا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأعطنا ولا تحرمنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وكن معنا ولا تكن علينا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.